swnamwi bomo hai khe kok, mane bini protikriya tamo? Naidi. O jaga clear khai nukjago, kiba tai sinijago je chini bororok nijini ma phano siniya, nijini laibumano sai manya, nijini thwino siniya, a borok wngkha kaisa immature hwnwi mano. Tini nwng buini thwngjakmani bai, buini chungkli bai nwng tini nijini bubagrano bubagra thwikha hwnwi nwng tini slogan rwi mano. Tabuk jora norok khe khwnakha jeta buini dopharok obo hai khe bubagrano yasi surwi obo hai khe slogan rwmani. Khwna khwnakha, kebo khwnaya kho. Even Communist Party, CPM party rok bubagra kwrwi hwnai bodol party rok kunu jora khwnaya kho je bubagra thwikha hwnwi slogan rwmani. Kintu obono puila wngna laibuma o je nijini bubagrano thwikha hwnwi slogan rwnai. Omorok wngkha immature, borok mentally, psychologically borok wngkha mature wngya kho, borok wngkha immature. Tini bubagra saboni bagwi samung khai tong, bo dophano phiyokna hwnwi nai tong, aborokno borok kisa phano siya. A siyani bagwino borok obo hai. Tabuk sabo khlaidi borokno, borokno khlaina wngkha kha buini dopharok, buini bororok. Wngkha tini nwng abo question khaimano, buini dopharok sadi hwnma bai, hwndi hwnma bai, bahai khe nini dopha la bahai khe hwnmankha ba? Oro kok kaisano sate kwlaio, thaisano sate kwlaio, aboni bagwino tini chwng ha kwmata. Age chwng nugwi tongo, Brahmano nadi, bupha thwiphuru sraddha tangna hwnkha hwnkha khe, Brahman tubukha hwnkhe se sorgo saka thangnai. Brahman sapaio. Musu ar kaisa rwdi, kheto kanisa rwdi, hwnkhe nini babu sorgo saka thangnai. Abo hai kheno musubo dan rwkha, habo dan rwkha. Ahai kheno chwng se kwmakha. Ta kaisa chwng nugo. Buini bosongni wanjwi pujari hwnwi phaiwi nwng kasni mairang lota bai khe twi luwi bono bini yakungna kasni mairangno rwui yakung suwi nwng a twino nwngo. Hwnkhe uansuk naisidi. Chini bororok bo jagao chwng tong. Aboni bagwi chwng tini nugo bubagra hai kha kuar, kha kotor. Buino jolimano, buini selengjakmano, buini kulmano bo soijo khaiwi bo bini hamjakmani koktwng message no taisa rwui tong tongo. Kunu dino bo act khaiya kho, react bo khaiya kho, aboni sombonde bo sudu saka je khlai tongnai rok ang bo dukho nango hinwi sao. Haphang tamo khainai? Nwng nini dophano se siniya, nini bubagrano se siniya hwnkha khe. Hwnkha aborok khe borok munusu. Borok munusu hwnkha khe to bini uansukmani giyan tongna nango. Khe na uansukma poito giyan kwrwi. Hwnkhe nwng tini lepsa puisa manma bai se nwng tini bubagra nai khe se nwng kok sai mano. Tamno mankha ba do? Do. Obo hai khe mandi jata sara jibon nwng chawi nini pura bongso chai thangmani jata mandi. Abo hwnkhe le do sai phano tai kisa bwkhano mithim ma khum. Kintu phatisa chana se nwng man glaya. Nwng aswk bai se nwng bubagrano hamya se kiru. O hani bagwi choba khai tong phaino borok se nwng siniya. Onek somoi se obono sana thakhai, religion ni kok bo sana kwlai. Tini chwng Christian tongo, Hindu tongo, Muslim tongo, Buddhist tongo, jotono tongo. O hao dhormo. Christian ni dige nahar naikhe nwng naidi. Jisu Khristo kaham kaham khlai tongo dophani bagwi. Bini borokno bahai khe phiyoknani, seleng jagani bahai khe phiyoknani, joto kusu bo kok kaham sai tongo. Kintu Last o bono no yasi surui bono taisa kanta bui butharjago. Srai srai se nugui tong tongo. Hwnkhe tini bubagra aswk khlai tongwi mani yagulo poito se tini bubagra no obo hai khe kul. Nwng uansuk nai sidi. Obo sudu bubagra dukho nangnai ya. Bubagra no chwng sara Tiprasa miliwi se chwng bubagra no khoma sanwi, bubagra chwngno chani aswk hwnwi sana khlai se. Karon tamoni bagwi tini bo buini party phan khai tong thu, bo bubagra no kul kha. Kintu ang bo Tiprasa no bwle. Bo hwnka mano ang bo hwnma swk. Tamoni bagwi chini society o obo hai borokno chwng tabula control khaimaya, tabula kabo chwng system tubui maya ba. Aboni bagwino tabuk hwnkha obo ahai ma wngnai je obo ahai borokrokno society ni chwng nangkhai bujungmani, bujungmani yagulo poito borok rwngya hwnkha khe nangkhe chwng society ni se bono out ma khai. Abo hai chwng step ma nalai sinai tabuk. Karon chwng hani bagwi choba khai tongo, dophani bagwi choba khai tongo. Tabukla nwng khasiya, a khasiya rokno joto swk bujung mansa chwng bujungnai, bujungmani yagulo poito borok lai khe hwnkha khai, abo hwnkha khai sara Tiprasano obo hai borokno maaf khai glak, plus obo hai borokno society o tonwi lab kwrwi. Aboni bagwino khub dukho nangkha obo hai khe slogan rok rwmani. Belai khe chaya. Abo dopha kwlwngma tigi se thang tongo obo hai borok. Obo hai borok dongso no wngnai. Obo hai borok kunu kaham thwi thwi glak obo hai se. Aboni pichone sabo tong khna? Ukulok sabo tong khna? Naidi obo sana thang tini hingkha khe onek kisu kok bo tong. Tini chwng jokhon tei VC committee elections ADC ni, TTAADC ni khlaiya hwnwi chwng protest khaina bagwi chwng tikla press conference khlai rwkha, peacefully khe khaina bagwi. Kintu borok abono nuhurwino borok bo zonal o, sub zonal o deputation rwkha. Tamoni bagwi hwnkha khe rang chaphu ADC rok hwnwi. Bubagra to srai srai no sakha. Borok to kunu phano mungsa se bujigraya. Rang boro cha, rang bahai khe phai, abo se sigraya kho. Tini chini minister Rampada Jamatia, tini chini MP Rebati Tripura, borok jotono sai tongo je chwng omswk rang rohoro, ahai rohoro. Ang swngna muchungo, center ni budget bahai khe phai, state o, bo head o phai. Bo head o phai abo fund, bo head o distribution wngwi thang, abo borok sida si. Abono se age swngna muchungo ang. Tini TTAADC o agi 500 to 520 crore budget wngo. Kintu aboni bisingo plan budget hwnkhe bwswk only 100 crore or 120 is a plan budget. Tai baki hwnkhe khe abo jotono salary head o thang pai. Tini Tipra Motha hapango phaimani yagulo choba khai yakui 4700 something ke 5000 abo hai khe tini budget state no rohorkha. Aboni bisingo borok matro 619. Da 20 no rom sidi kok sana thangkha suja plain hisabo. Aboni bisingo plan budget bwswk tong? Aboni bisingo plan budget bwswk tong? Jotono salary o thang paiwi plan budget bwswk tong? Dagi 524, 120 plan budget wngkha khe tabuk tai 100 chengkha khe 220 plan budget tongo. O 220 plan budget bai nwng tamo samung khai mannai? Kaisa school building tangna thangkha khe se nini aro more than half of this plan budget thang paigrao. Hwnkhe nwng health ni kok sanani, hospital ni kok sanani, nini development je kuno, even market, simple market shed ni kokno sadi, aborokno develop khaina thangtini. Lama rok thik khaina thang tini hwnkha khe rang no tong kwrwi. Othocho tini nini municipality, nini block, borok ADC ni se tei 100 gun bongni budget tongwi thang. Hwnkhe uansugwi naisidi. Hwnkhe je jaga 100 gun bini plan budget development ni bagwi tongwi thang hwnkha kai, bongni development bwswk wngkha uansugwi naidi. TTAADC ni under o tini puila ono agi bo sao, tabuk bo sai tongo. Kherengbar hospital no first target khai 50 seat ni 150 khlai kha. Aboni yagulo kwbangma nini tabuk Apollo bai tie up wngkha. Nini mobile camping, health wngkha wngkha. Aboni yagulo nini even recruitment wngkha. Tabuk wngwi bo thang tong tongo. Nini nurse, nini doctor, nini ajang foundation stone, nini oxygen rokni, nini drinking water facility rokni, nini staff nurse rokni bagwi facility rok jotono chaitugwi khlaijak tong tongo. Aboni swkang TTAADC haphango abo hai khe khwna khlaijakha. Kiba state ni health system o khwna khlaijakha tabuk jora. Abo borok first question khaina twi. Je borok rang amsuk rohorjakha, amsuk rohorjakha hwnwi je borok samani bubagrani message o tongmani clear khe sai rwkha. Rang da rohorkha, abo se naigadi. Rang jodi no rohorwi ADC haphang hapaikha, ADC haphang swbaikha rangno hwnwi hwnkhe thik ase nwng question khaimano. Kene nwng proof phunukdi, evidence phunukdi. Tamo nwng saimanya hwnkha kai, are RTI file khaidi. Nini Tribal Welfare Minister, nini MP, RTI file khaidi. Eba BJP ni leader rok RTI file khaidi TTAADC ni haphango. Bo haito rang bwswk thangkha. Aswk saimano muchung nangkha kai. Aboni yagulo se borok saimannai. Keno chwng tini state no question no khaikha tabuk jora. Tabuk jora chwng state no question khaiya kho. Sana thangkhe JICA. JICA ni full form tamo? Japan International Cooperation Agency. Je jagao 4000 crore tabukni phase o rang sokphaimani. A jaga no nukbo nukha na. Ang case khai, KG 2 joto chakri illegal namani, abono borok termination ma khaikha. Ang a rang rok biyang thangbai. Indo-German project bo tongo. A rang rok biyang thangbai. Othocho a rang rok Tiprasa rokni bagwi se project. Tiprasa rokni bagwi se a rang sokphai. Tini Tipra khorok bwswk Tiprasa rang mankha. Kiba khorok bwswk Tiprasa chakri manwi develop wng tong. Aboni pok thangdi. Tini TSP, Tribal Sub Plan, rang bwswk phai, rang bwswk tong, Tribal Welfare Minister bo saida mano. Kiba bo buno bujikha Tribal Sub Plan tamo. Aborok sina nangkha. Bo heto tini tabuk nini tribal welfare no hoite kwbangma het tongo jeta rang a jaga hapai. Kintu a jaga nijini borokni bagwi se develop khainani. Tamo khai mankha? 2019 o All India Engineer seat Tripura phaima se, chwng je jaga 16 ta seat mana tongma jaga as per 31% reservation, SC rok matro satta, tei baki UR rok. A jaga o se chwng matro bwswk man, chwng 10 ta rwjago, tai soita baki mankha. Abo to agi bo nokno talk show ang saka. Abono choba khaima, khaima, khaima se chwng manna hwnwi. Aboni yagulo taisa chwng college bo rotation khaidi hwnwi number one college rogo tabuk chini borok manwi tong tongo. Sab khaikha. Tribal welfare minister khaidi mankha abono. Othocho tribal welfare reservation policy nainai se SC si, Das si. Ani borok khai, ani borok reservation nainai jaga se, ani borok naijakya. Kwbangma jaga o bahai khe law phunung tongo. Tini sana thangkha khai forest ni je under o je water facility ni je khlaijakna tong tongmani, a jaga rogo ang tabuk sakha khe kaisa kaisa pai pai khai o han document twi ang sai mano. Tini ang saliya, karon saka khe nini borok bo aro involve tong tongo. Nini borok bo involve tong tongo. Jokhon chakri tamo suspension, termination khaimano chakri. Ang joto kusu RTI twi thumui tikhlai bai ako khaiphuru ano minister rokno ma saka ble. Are, obo to chini borok mangse tongo bisi. Obono ta khaisidi. Orono bathak sidi. Hakhe se ang khairwgo stop khairwk le. Hakhe tribal welfare biyang thangkhamu. Agino manangma para habwi ma thangkhamu. Tabukbo khai mankho. Chwngno borok si siyakho. Health department no. Tini live lo poito kajak abo, a judgment rok. Health department no ourself ni check rok rang tikhlai nama rok, chini borok ni bagwi health camp ni bagwi hin thangma rok. Tabo abono 2 mas ni bisingo a rang no recover khaidi hinwi a je doctor rok akhorok ni thani abo borok time najak tabuk, chwngno taikhe jor rwdi hinwi. Tamoni bagwi taikhe jor rwnanai? O din hoite clear khe chwng wngkha nukjak. Agi CPM amalo bo 10 koti jatropa kaina hinwi phai 3 koti swbai paikha, tai 10 koti hingkha khe Chief Minister ni account o. Aphuru chwng o din hoite clear khe manjak. Abo ahai khai chwng jodi no bo borok, bo officer corruption level khlai tong, chwng tikhlai hwnkha khai, tini kheno jotono romwi chwngbo dai rwi manle. Kintu chwng chini borok bo involve tongo hwnwi se chwng borokno aswk jora twi chadi. Karon bong borok to corruption o kwbangma tongo. Bo borok sana thaliya. Ke nijini borok, nijini borokno thokogwi omo hai khe corruption o bo tongnai tongo tongo. Chwng to saya bla borokno. Kintu ADC hapango Bubagra nije bo bini pocket ni rang bai biyang hai khe thumui tubuwi, ha? Bini joto source ni income je tongmano thumui tubuwi poito ADC hapango rang chubai tongo Tiprasa rokno. A jaga se ADC corruption. Rang se sok paiya ku. Buphang khe kaikha hinwi sai rwkha. Bwlai bo wngya kho, bosong bo wngya kho, bubar bo barya kho, bwthai bo thaya kho. Amo se bwthai chai khiri bai kha hwnwi hwnwi dol rok. Uansuk nai sidi. Bwthai phano sok bai khe to sai man kumu, cha cha kha chaya. Abo without any knowledge borok obo hai khe kok sai tongo hwnkha khe. Borokno swngna ADC hapango koi hajar employee tong Tiprasa rok. State o koi hajar employee tong swngani. Bo wngkha salary heto rang bwswk thang abo swngani. Je state TTADC ki Concentrated Fund of India ni under o da tong na Concentrated Fund of State ni thani da tong abo swngani. Akhe doubt swngna muchung khe ma swng Consolidated Fund abo da buda buji buji abo se swngani. Aboni bagwino mane little knowledge is dangerous hinwi hwnmano Kokborok. Phunukna muchungo je chwng ahai khe khai tongo hwnwi, tamo bahai khe election phai tongo tabuk. Assembly election. A jaga bahai khe chini Tiprasano buka salamwi a jaga yang phersa khe da tubi mano hwnwi borok nai tongo. Keno bubagra bo sajak. Chini Tiprasa sikla youth YTF hwndi, bwrwi hwndi TWF hwndi, Tipra Motha hwndi jotono sajak. Agini din kwrwi kha. Nwng borokno rang bai painani. Chwng to sai tongo. Rang rwkha khe chwng rang nanai. Abo to chini rang si. Chini rang. Rang rwkha chwng rang nanai. Tongphano rang nai pai kebo borokno vote rwglak. Abo chwng agi TTADC hapangni election phuru bo sai phaijak. BJP rang rwkha rang nadi, Congress rang rwkha rang nadi, CPM rang rwkhe rang nadi, pocket o dadi, bas paikha. Abo chini rang se. Hingke aboni bagwino sate kwlai o jaga o bongni jete immature. Thik ase, borok boyos wngkha, borok bwsa bwtwi, borok tabuk lekha pora bo paibaikha. Kintu bongni je thinking, je uansukmani, boni maturity phaiya kho. Je understanding, a maturity phaiya kho. Tini chwng nugo, even chwng swi rokno kok phwrwngkha khe, swi rok kok rwngo, kok bo khwnao. Kiba nini bagwi borok bongni langma bo rwna raji tongo. Chwng nugwi tongo, tongo obo hai khe. Kintu ani borok, nini borok, chini borok, abo hai bwkha kwrwi. Tar mane borok ase Tiprasa wngwi good human being wngwi se maya kho borok. Borok sak sak bongni bo simi se naharo. Tini bongni bwsa bwtwino English medium pori rwo, Roman script bai siri borok pori thango. Tini bui porina phuru khai Bangla bai ma khainai phu. O buini bwsa porina thang phuru khai Devanagari bai ma khainai phu. Bwswk bongni mentality nai, uansuk. Uansuk nai. Boni ki kuno thinking boni develop tongo? O 21st century o globalization world o ki boni thinking change da wngkha? Boni attitude change da wngkha? Abo rok wngya. Tamoni bagwi hwnkha khe bongni je sense of humor a jinis se bong thani kwrwi kha. Abono ang ma sable civilized, sabno hwnba civilized. PhD degree tongkha, MA degree tongkha, BA degree tongkha, officer wngkha, hwnkhe nwng civilized wng thaya. Tamoni bagwi nwng PhD degree tongwi, MA degree tongwi, PhD wngkha, BA degree tongwi nini officer post hold khai tongwi phano se nini a je sense of humor kwrwi, kiba nini dophani bagwi uansuknani kwrwi, dophani bagwi khlainani bwkha kwrwi hwnkha khe nwng bai khe civilized wng thangkha ba? Civilized sabno hwn? Civilized hwnkha khe je borok lekha pora bo kwrwi, hai phano bo dophani bagwi kaham hamya uansukna rwngo. Dophani bagwi tamo khaina khaiya bo abo bini bwkha tongo. Tei dophani bagwi khlaina hwnwi bo field o bo ongkhor phaio. Aborokno se hwno jeta sense of humor gwnang tei kubui kubuino uansukna kwrwng dophani bagwi. Karon example tabuk phano borok bujiya tongkha, ang tak je example rwano. Nwng tin tala dalan saka tongkha. Nini phayung nwng ahai chukjakya wngwi bo nok tin nogo tangwi tonjakha. Tini bisi kwtalo phano nwng pun 2 kg tubui chai tongkha pun bahan. Bo hwnkhe toktwi simi twini tubui phano chai tongkha nogo. Nwng khoroksa bwta wngwi nini takhukno nwng a toktwi bai simi mai chai tongo nwng nugwi kha da dukho nangno naiya. Nini judi sense of humor tongkha hwnkha khe, hamjakmani tongkha hwnkha khe, consciousness tongkha khe, nwng nini a mui tumani songwi no khnai nwng a toktwi bai simi bahai khe chanai. Phadi a nogo chaphaidi norok jotono. Kiba chaphaiya khe ba nwng mai mui thangwi borokno hotel o thangwi tubui chari mano. Abono se hwno hamjakmani. Abono se hwno sense of humor. Jeta nini thani consciousness tongo. Sense tongo je nwng bujinani, hamjaknani, sinani. Nwng abo pono se rwngliya hwnkha khe ADC haphango phaimani ta bisingni pono kaya khudle. March mas phaikhe se chwng bising kanai bwle. Abono bisingo se nwng tini Khumpui Academy o bwswk admission bagwi kobor wngkha. Bwswk khe borok phaikha. Kuno laibuma o 5000, 6000 khe line bachaui form nanani borok wngkha. Tini abono pore poito tabuk extension ma khaikha Khumpui school no. Wngkha kwbangma school je tongmani ADC ni under o English medium khlainani declare ribo process wngwi khlaijak tongkha. Kherengma hospital o tabuk agini sai triple double facility tabuk wngwi tong tongkha. Plus tabuk norok aro nukha na park je ADC ni park ayang last o je twi nang ayang tongmani. Aro bahaino prai 12 ta cottage tangwi already paijak. Tabuk inauguration simi se baki tong sio. Hwnkhe tabuk nwng office adalot thangna swkang, bini je office booth, bahai khe systematic khe rijak, bahai khe nini environment ni dike naharwi sap cleanliness ni bono twibo naharwi bahai khe khlaijak tong tong. Kwbangma, even tabuk je quarter o agi, joto CPM montri tong thang phuru, quarter jotono iron twi mamang se, twi chagwi tongmani. Keno tabuk thangnai nwng aro bwswk clean water joto jaga facility tong tong tabuk. Omo khe sudu Tipra Motha simi sara jibono montri tong thangnai, sara jibono quarter tong thangnai twi kaham khaiba. Je kunu borok phaithu je bo good drinking water, pure drinking water bo mannai. Abo hai khe khlaijak. Kwbangma jaga market shed khulukjak. Tabuk ta kaisa borok tamo sa Shillong o Tiprasa Bhavan je khaina hwnwi nai tongmani, husa khai tongmani, bubagra to srai srai bo sajak. Abo agini simi no list o najak. Abo agini CPM sarkar tongphuru bo khainani naiya. Aboni bagwi to August sal agi tribal welfare minister tongphuru rogo aro no student rok bo ripsuk jagwi bwle, norok kunu khaiya ta khaino phai hwnwi. Tini bubagra abono soyong interest nawi, tini aro foundation stone kai khena bwle. Ha, nwng tini BJP state aswk sarkar tong tongmani abono thang tam khlai liya, tribal welfare no hoite. Tangwi khlai liya. Bono ki Tiprasano tisana bagwi, Tiprasa rokno develop khaina bagwi, Tiprasa rokno phiyokna bagwi bono o mentality to tong. Kwrwi bono mentality. Bahai khe tongnai ba. Ari je borok bai nwng choba khai tongo, a borokno se nwng teibo hamjagwi tong tongo, nini borok nwng sai. A borok ki choba khai manai? Nwng je borok, ang tini nwng bai choba khai tongo hwnkha khe, ang nini kammung, chumung, nini culture, nini hukumu mukumu je ang adopt khai namani, abo sosa ang khibi ma rwbainai. Je din ang joto kusa khibi ri mamayo, ani own je tongmano ang tiduli thangwi thangmano, aphuru se ang change wngnai. Aphuru se ang dophani bagwi kubui samung khai mannai. Aphuru se ang kubui no ani hano hamjagwi mannai. Aphuru se kubui no ang dophano logi soi mannai. Hai khe nini thani kebo logi thanglak, tonglak. Tabuk ekta no bong thani je borok tongo, aborok tamo. Ang tini kisa misa mano mano. Ang tini kisa misa chobwi da mano ani pocket o, dai da mano. Aya borok simi. Kintu a borok hani bagwi, dophani bagwi samung. Dophani bagwi kunu mungsa phano samung khai. Hari bo jodi tribal welfare minister, MP rok jodi no borok dophani bagwi khaina hwn thangkha hwnkha kai, onek kisu borok khai. Tabuk nini forest patta nwng rwi si maya kho kebono. Kok kotor kotor sai tongo. Forest patta tamo hwn swngdi. Akhe challenge khlai rago. Tamo chini borok, tamo boni borok. Nini land ni issue no twi, nini forest ni issue no twi, nini budget analysis no twi, nini planning ni no twi, joto bwsang challenge khlai rago. Central ni bahai khe budget phai hani. 2006 ni simi teibo swkangbo involve wngkha, habo teibo serious khai 2006 ni simi teibo serious khai ang analysis khaikha, central budget analysis, wngkono twi bahai khe budget phai, bo head o phai, tribal sub plan ni fund bahai khe bom joto kusu chaitok nai nai. Je borok chwngno buddu hwnwi da khaka bo. Phaila bwskango. Je borok forest minister tong kono patta rwlaiya. Bono forest act bo saiman maya abo se swngani. Nwng agi CPM no dus rwkha. Patta rwya. Patta bagya. Bwsa nwng tamo phaibo tamo nwng patta rwi maliya. Aboni bagwino je CPM khai thangmani, same system no o BJP IPFT bo khlai tongo. Nwng hwno Radha Charan Song agi kunu mungsa khlai maya Tiprasa ni bagwi. Nini Liton Song thwimano poito se accident hwnwi thwi hwnwi manai jak. Nini Land Revenue and Land Reform Act 1960, abono amendment khai 2013 o chaitokha. Rubber no pura omission khaina bagwi. Chwng abono choba khai narwkha. Nini TTAADC ni jaga no haino without consent naiwi haino hei khaidi nadi hwnwi rwbaikha. Kintu Tipra Motha phaimani yagulo nukha na bwle. Bahai khe chwng system o twi, land o twi bahai khe chwng tabuk try khai tong jeta bono stop khaina bagwi. Patta duri kotha ko. Individual patta to rwino maya ko. Khorok bwswk Tiprasa kiba Tiprasa officer kiba Tiprasa minister rok saiman jeta community right patta rwo hwnwi. Saida man? Chwng abo kwbangma agi Borok People Human Rights Organization wngwi samung khai tongphuru bo kwbangma jaga chwng a form rokno bakha plus awareness bo khaikha. Duita patta system tongo. Kaisa wngkha khe individual patta, ta kaisa wngkha khe community patta. O individual hwnkhe tamo minimum nwng jaga bwswk mana na? 25 khani. Nwng a jaga mana man? Physically nono demarcation khlai rwda rw? Rwya. So borok joto khai tongmo joto illegal. Aboni yagulo se tabuk romni nwng khoroksa ompi nwng borok wngkha. Ompi, twidu, ahai khe jotono miliwi nini aro watok, tingtang, joto digi miliwi norok aro romni sesua tesua nangwi norok kha khaikha, norok je ayang ompi nai je ayang saka bolong tongmani abono chwngno forest patta, abo community patta rwdi hwnwi. Norok claim khai mano. Abo pore se community patta hwnwi hwnwi. Tamoni bagwi community patta hwnwi o jaga tini sajak. Abo wngkha khe agi bo jeto forest right dweller draft khaijak phuru, aphuru chini indigenous borok kwbangma input rwkha. Agi sri sri simi to chini bolong, chwng to oro bolong tongkha khe nwng bo bol nai mano, nwng bo musuk mwrwk mano, nwng bo aro wngkha laiphang bo nahar mano, mukhitwi bo nahar mano, o tai khoroksa bo phai mano, abo to community ni jaga. Kebo khoroksa ni jaga ya abo. Abono no hwno community patta. Abo hai khe community patta ma rwnai. Tripura hao tabuk jora community patta issue da wngkha, abo se no swngdi. Swngni thangwi ang minister no. Tamoni bagwi community patta rwjakya wng hwnwi swngdi. O issue no ta kwbangma ba tisawi borokno onek ba saka. IPFT no bo saka. BJP ni MLA chini borok no bo saka. Even ang question frame khai paper soho rwi poita borok no yaphir rok komno swngdi. Kena abono poito borok swngmaya. Amtwi rokno twiwi uansugwi naidi je bahai khe choli. Tini kwbangma jagao ha twlang thang tongjago. Rang puisa jagao brum brum compensation rwdi hwnwi hwnjago. Ketaro a borok rok rang puisa no thik khe da man. Jotono borok nai paiwi corruption. Tini CD phajagwi tong tongo. Gari gari. Phatar thang tongo, kintu Ambasa thangkha khaino, laikha khaino romjago. Tangwi rom, abo pura systematic bongni. Bahai khe rom, CD thangmani khe nwng romwi mano. Nwng ayang no drugs phaimani khe nwng romwi manya. Ba. Bo ba hai abo intelligent bai khe. CD ni bai khe nwng ekdom accurate nini intelligence se samung khai. Kintu drugs ayang no phai jata nini Tiprasa rok chawi thwinai jat. Abono hwnkha khe nwng khoroksa no phano rom maliya. Yang ni nini CD thangmano hwnkha khe nwng romo. Keno CD chao Tripura rajyo khoroksa thwikha, CD nungwi. A CD tamo khai? Nono romwi phunugo, ulo khe borok phalwi borok a rangno borok nao. That is in observation, that is abo chini analysis. Hwnkhe destroy khaimani phunukha borok. Bwswk destroy khaijakha. Aino to, niyomo to, officially je borok drugs no capture khaio, romo. Abono borok dismantle, destroy khaina bo borok public no ma phunugo. Kena bo phunukjakha, phunukjakya. Chwngbo to saiman bwle. Hari. Aboni bagwino tini ma sate kwlaio. Je borok obo hai khe je corruption level rok hwnna bo khe abo khe immature chwrai rok samung kwrwi jemon nukho chwrai rok bai thangkhe hadwlwi masa hwnmana hai se. Kaisa se borok lama tamo, bahai khe bubagrani bumungno nosto khainani. Bahai khe bubagrani image no borok nosto khai tola khiklainani. Bahai khe bubagrano emotionally attack khai bubagrano discourage khainani. Bahai khe bubagrani je oro bubagra hwnwi hwnjak tongmano bubagra hwnyawi bono tola khai tongnani. Abo se borokni. Tamoni bagwi abo hai khlaima kha khe borok aro kisa misa hero dang mano, nai dang mano hwnwi naimani. Karon borok to sai man tongo. Bubagrani mwkhang je jaga thani, north, south, west, east, aro bubagrani mwkhang. Bubagra no jeswk phano borok tola tikhlaina naithung, bubagrani bagwi borok jeswk phano slogan rwthung, bubagrani bagwi borok jeswk seleng maisijak kok sathung, bubagrano jeswk phano borok attack khaina naithung different angle twi khe bubagrano borok jibono o ha saka kwthang tongsak borok kun din borok tola khlai manglak. Abo sara Tiprasa bubagra bai tongo. Kebo khoroksa se Tiprasa tamo obo hai khe continue khai thangna khai a Tiprasa o society o accept khaijak glak. A Tiprasa je buini dopha bai samung khai tongnai, bo buini dophani logi no bo ma tongwi nai. Acha, ta kaisa swng, miya o thangnai sal nukjakmani MDC Bidyut Debbarma. Haini hai bo BJP o bai BJP ni banner wngkha. Bo main reason hwnkhe bo tamoni bagwi Tipra Motha phaimani, tamo maya wngwi ba chair maya wngwi da na EM maya wngwi da, tamoni bagwi bo haini hai bo hai uansukwi bo ongwi thangphikha, amono twi nwng nini reaction tamo? Acha, bo khe buphuru Tipra Motha wngkha ba? Bo thangnai Independence Day, thangnai bisini Independence Day o bo Mungia kami o bo Tipra Motha o happhai. Bo Tipra Motha happhai officially, abo to Independence Day se palaijak bwle. Nwng Independence Day palai phuru bo aro haphaikha bo tongkha, welcome. Chwng to jotono welcome khaio. Je phainai, kintu phaikha kheno bo je heart and soul bo Tipra Motha wng thaya bwle. Hwnkhe tini bo jodi Tipra Motha haphaikha hwnkhe, tini BJP rok bahai kok thaisa phano saliya ha bini wngkho, bini somonde. Sa saka aphuru kunu BJP, jeta MDC Bidyut wngkho, Bidyut Debbarma haikhe thangkha, omtwi thangkha. Aboni bagwi chini kunu khoti wngya, chini kunu wngkho thaya, bo oro ahai wngya ni bagwi chini hwnwi. Othocho Gori Shankar Reang phaiphuru borok press meet khai sakha je Gori Shankar ahai khe tongma se, omtwi tongma se, omtwi ahai lub, ahai twi, omtwi khaikha, ahai khaikha, aboni pore se ahai khe Tipra Motha thangphai rok hinwi to press meet khaikha bwle borok. Kintu Bidyut Tipra Motha phaio hwnwi kuno BJP press meet khaiwi kok da sakha sadi. Ani mote khe ang saimanya kho. Sa sakha. Tar mane bo full heartedly bo Tipra Motha o phaiya kho. Even Tipra Motha bono obo hai khe Tipra Motha no phaikha hwnwi heart, mane whole heartedly bono accept khaijakya kho. Ani je sima jora twi. Karon bono bo observation no tongo Tipra Motha rok. Acha, tamoni bagwi phaima kwlai khna bo? Phaimani karon no ri rohorjakha BJP bai. Thani aro thangwi naidi bo bahai choli tong. Time to time chwngno khobor rwdi. Time to time chwngno sapai di. Chwng to phone call khai borok conversation khaimani BJP bai. BJP ni aro thang kok samani. Aborok to joto srai srai chini thani bo evidence tong le. Habo chwng saya ta phunukya ta kebo no. Srai srai khe tongo chini thani. Picture tongo, video tongo, audio recording tongo, joto tongo. Habon chwng Bono kunu saya bwle. Bini bwkha no change wngno hwnwi tongo chwng. Kubui no bo Tipra Motha no hamjagwi, kubui no bubagra no hamjagwi phaio hwnkhe to bo tini kwrak khe oro no tongkhumu. Kiba bo Tipra Motha phaio hwnwi kwbangma jaga bo invite khaijak, twlangjak kha soba rogo. A jaga rogo le BJP hamya, Biplab Deb hamya, Manik Saha hamya. Abo ahai hwnwi bo phwna hwnkha. Srai srai chwng sai mano je bo BJP no hwno. Tamo khai bahai khe borok phunuknai. Na bini kuno supporter brum brum tongo, kebo bo kuno party ni supporter twlangwi bo BJP habwio. Kintu bono tini Chief Minister Manik Saha, Deputy CM, nini Biplab Deb, tai nini President of BJP ni, tai kwbangma adongrok bono receive khaio. Meaning tamo? Mane Tipra Mothano suppress khai tola khai phunuknani bagwi bono chesta khaio. Kintu sara Tiprasa saimano, joto party bo saimano je BJP o bahai khe thwngwi khlaiwi tonmani. Aboni bagwi chini Tipra Motha kunu wngjakya jeta bo Tipra Motha yakar thango. Kunu wngjakya. Karon bo to by soul bo Tipra Motha wngphai maya kho. Karon bo IB wngwi phaimani se. IB wngwi phaimani se. Abono hwnjaknai. Karon bo o swkang phaio, tini phatar thang phai. Tamani bono swngni ki bo wholeheartedly Tipra Motha da hapkha hapya. Ki obono chwng Tipra Motha abo haikhe wholeheartedly bono chwng ahai khe welcome khai da bono yachakha. Tini jemon Bodhi Shankar Reang, nini Purbo Mohan Tripura, nini Dhananjay, sono yachakma khe yachakjakha bo. Yachakjakha. Kiba BJP bono bo Tipra Motha join khai khe ahai wngkha, omtwi wngkha hinwi kunu kokthai samana kwlaikha. Abo kwrwi na bwle. So that mean abo pura indication je nwng aro ahai khe thangadi, ahai khe joto kuchu bo bisingo habwi nai nai khe bo twi kahini abo pore phai. Aboni bagwi no Surmani election phuru Andhra sono phano kanwi nakha bwle. Ha? RSS rok tamo khai sai namo? Onek somoyo RSS rok Khristan no bo borok haphai. Tamoni bagwi Khristan rokni niyom, Khristan rokni discipline boba hai borok habwi phai. Yang borok joto sai father kaham wngwi phunuknai, borok joto sai pastor kaham wngwi phunuknai. Bising joto kuchu sai mano, aphuru borok yakar thango. Thik obo ahai. Ri rohorjakha thani bobo ahai nai phai. Ang pore election gana khe nwng chol phai phai di. Chwng joto CM, deputy CM ahai khe nono pal khai aswk nono nayok salam khe nai. Ang pore khe chwng bising joto chwng sai manai. Chwng abono 2023 ni election o hwnkhe chwng abono apply khainai. Wngwi mano. Gabon bagwino bo Surma o joto ni sa andro so kotor kotor kwbang khe kanwi bo phunukha. Nwng puila ni simi je Tipra Motha wng tongwi andro so kanwi phunukha. Hwnkhe action no sijagwi thango. English bai khe hwno abono tamo implicit ethical message. Nini body language bai no nwng message rwi tongo. Nini bukhuk mwnwima bai no, nini kok sama bai no, nini basa rwma bai no nwng clear khai indicate khai tongo. Abo khe chwng sai mano. Chwngbo to tang chwrai liya de. Acha, Surma o by election chairman ni karon tamo tamo bini yak rok to tongkha na, tamo wansok. Jehetu bo a somoi field bo khaikha. Tongo. Tam kwrwi masa. Kwbangma tongo. Baphuru abo BJP bai ni da samung khai tongo. BJP bai samung khai tongo ta borok baphuru. BJP bai samung khai tongo. Saka khe Tipra Motha. Saka khe Tipra Motha. Bo jotono Bason bai attack khaijago neta rok. Bo kha khlaijakha. Kwbangma borok songkholai tini. Sir, abo bahai khe wngkha, bo tangwi thang, bo wngwi thang. Ang kwchang khe ma sao. Abo chwng agini sai man tongo. Bo khe Tipra Motha ni phaikha ba. Kwbangma jaga invite maya, ahai maya, hinwi phano sai mano. Khe kwbangma jaga bo invite rijak tongo, abo tongo. Khe abo chwng sai man bwla. Chwng sai man bwla. Abo se. Hwnkhe abono Tiprasa rokni ang thai sai thai rwba. Kubui kubui Tiprasano hamjaknai khe bo ogo mai kwrwi khe phano bo choba khainai. Dophano hamjakya borok le, bo jesa phano o kupulung wngthung. Nini o khali nwng je phatisa phano salo machai tongo, bo abono phano se bo segwi naharnai. Haikhe nono o khali khe se bo bwthar sesa khainai. Ei, amtwi rok wngkha, amtwi bwsa. Hwnkhe aborok khe tamo, ang agi bo sao. Mahatma Gandhi aswk Bharat ni bagwi, India ni bagwi fight choba khailangkha. Keno bono last o sabo bwthar. Bini India ni bono bwthar khana bwle. Hwnkhe aboni bagwi no oro srai srai sajago, sijago je borokni mentality bobtwi, borokni attitude bobtwi. Bujikha? Hwnkhe tini overall sana thangkha. Tini je borok issue khai tisama rok. Borok mungsa phano se siya borok. Ang khe lachio. Aboni bagwi borok asol saimano sijak wngkha khe. Pen and paper tubuna ba, paper hai khe phunuk di. Iko TTAADC no amswk rang rohorkha. Nwng borok swbaikha, akokha. RTI khaidi. Office o thani, visit khaidi. Srai srai rohorjak hwno. Kintu borok rohorna mano. Borok to kwbangma jaga rang bahai khe phai, rang bahai khe borok swbai, borok rang divert khai, abo khai, abo je borok khai tongo kha, niji siko wngkha ba, buino bo siko hai khe borok ma tongkha. Aswk se. Le hambai.